Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le a yehˇ te leh teˇ shawˉ le le na laˇ chehˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve Liꞈ hpu awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ leh haiˬ ve awˬ ceˬ Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'e, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o hk'e, awˬ shiˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ leuˉ leh maˇ chaweh k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ shiˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ shiˍ hpaˇ chehˇ aˬ htaˇ k'o teˇ ceuˬ te, awˬ shiˍ hpaˇ maˇ chehˇ htaˇ k'o teˇ ceuˬ te ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˆ leh awˬ hk'e, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te tzuhˬ dawˬ chi hk'e te ve pa taw, yawˇ htaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ tehꞈ awˬ shiˍ hpaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ dawˇ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ haiˬ ve awˬ ceˬ maˇ hpehꞈ gaˇ taˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ, ka tiꞈ yeˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ, ka tiꞈ yeˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ. Caˇ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 25, kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 13, choˬ kaˬ lo yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi-a veuˬ. Liꞈ hpu cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ geh teˇ geh hpeuꞈ leh g'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˉ faiˇ htaꞈ yuˬ leh, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, ngaˇ g'aˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˉ faiˇ htaꞈ yuˬ k'ai htaˇ, naˍ manˇ maˇ yuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve kawˉ faiˇ geh teˇ geh naˍ manˇ kaw htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ haˆ haˆ maˇ laˬ ve pa taw, yawˇ hui hk'a peu-eˬ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ ve yoˬ. Shehˍ k'aw hkui htaˇ gaˬ leh, Nyi loˬ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ shu kuˬ hk'a laˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ tu la leh, a shu yawˇ ve kawˆ faiˇ htaꞈ gu tuˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ lehˬ, Ngaˬ hui ve kawˆ faiˇ suh la paˇ neˇ ve pa taw, nawˬ hui ve naˍ manˇ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Ngaˬ hui awˬ pon leh nawˬ hui awˬ pon naˍ manˇ maˇ lawꞈ heˆ. Naˍ manˇ hawˇ shehˍ hpaˇ geh k'ai leh nawˬ hui awˬ pon ca vuiˬ-oˆ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ca vuiˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ leh gu taˍ hehnˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hkehˉ caˇ kuiˬ lo yawˇ geh teˇ geh loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ miˉ hoˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve ngaˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ a ciˉ hpawnˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hk'a dehꞈ shaw chehˇ taˍ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon, gu hehˉ taˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve chi a shu htaꞈ tehˆ maˍ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ Yeˍsuˆ yawˇ heuˆ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e teh chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e caw caw haꞈ ve choˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ fuiˍ pehˬ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ cawˇ daꞈ heu daꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ chi hk'e te haꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˉ leh awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, yaˇ miˇ haˉ heuˆ shehˍ hpaˇ chi haˆ haˆ maˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve, yawˇ hui lehˬ zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ muiˉ jo leh zuhꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, a shu yawˇ awˬ to shaˍ tiꞈ maˇ g'a, shaˍ tiꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ awˬ to a hk'e le hpehˇ pawehˬ taˍ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ chi teˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ a loˍ taˇ pehˬ awˬ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, venˇbaˆ htaꞈ te tuˬ a shu yawˇ ve awˬ to hpehˇ pawehˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ te ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Chi hk'e yoˬ k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, huiˍ hkiˇ la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ zuhꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ tu la ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 5 te leh 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ g'euˆ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ caˉ daꞈ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw chehˇ leh shaˍ tiꞈ te-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'a dehꞈ shaw leh hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ le. Caˉ leh ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, gu hehˇ taˍ peuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh g'a loꞈ-e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ le. Yawˇ hk'aˬ hk'e ka tiꞈ te laˇ taˍ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo heˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ hehˉ. A loˉ, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e oˇ htaˇ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ, laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ maˇ laˬ sheˍ law. Yawˇ ca laˬ tuˬ maˇ heˆ, taˇ na, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e g'aˇ hteꞈ te tehꞈ, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'e, neˇhaiˬ Saˍtanˍ yawˇ keu laˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ haˆ haˆ maˇ laˬ ve chi awˬ hk'e, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, yawˇ geh haˆ haˆ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te leh maˍ laˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, yawˇ aˬ miˍ kawˉ faiˇ tuˉ leh naˍ manˇ hk'a dehꞈ gu law taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ haˉ kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ chi hpaˇ geh teˇ geh g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e naˍ manˇ hk'a dehꞈ maˇ gu law. Awˬ miˇ ma heuˆ shehˍ hpaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ tu la leh naˍ manˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ naˍ manˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ naˍ manˇ ca vuiˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ la htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'e shu yehˬ miˉ hoˆ poˬ le. Yawˇ yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, hpaw laˆ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, dawˇ miˬ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw choˬ kaˬ lo cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi nyiˇ moˍ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htawˇ chi hk'e ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ te taˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ ve shaˍ tiꞈ cawˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ ve chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ k'oˆ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, Yeˍsuˆ laˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ gu hehˇ, hk'a dehꞈ maˇ gu law, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ taˇ pehˬ awˬ venˇbaˆ teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve chi hk'e ve chaw htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le? Hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ poˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yaꞈ nyi shawˉ awˬ laˬ kaꞈ nawˬ awˬ to yawˇ geh teˇ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ chi hk'e te yonˍ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ chi hk'e te yonˍ chehˇ ve yoˬ law k'o le, nawˬ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ to leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ sheˍ, venˇbaˆ teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o hk'e, yaꞈ shawˉ nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ tehꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nu teˇ ceuˬ yoˬ law k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi le, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve leh, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, zuhꞈ maˆ zuhꞈ moˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ ha mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ tiˍ leh chi hk'e te maˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ laˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve teˇ ha pa laˬ tuˬ le naˍ, hk'aˬ ve teˇ nyi laˬ tuˬ le naˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi hk'e te kuˇ tuˬ, ngaˬ hui chi hk'e te dawˆ shawˍ tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve maˇ heˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ taˍ leh, yaꞈ nyi laˬ shawˉ laˬ nehˉ hk'awꞈ laˬ hk'aˬ ve teˇ ha pa laˬ maˇ k'oˆ, yawˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yawˇ geh laꞈ haˉ g'a k'ai tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gu hehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ chi ve maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, kaˇ naˉ 11 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi loꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yehˬ miˉ hoˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ naˍ manˇ yuˬ-e laˇ leh awˬ hk'e laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ miˉ hoˆ peuˬ. Yawˇ hui loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Yawˇ hui loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ maˇ k'awꞈ hpaw-oˬ. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ hk'aˬ naˉ kuˬ hk'aˬ naˉ hawˬ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon yehˬ miˉ hpaw piˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ haˉ heuˆ shehˍ hpaˇ chi yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'e hpaw taˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hpaw taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hoˆ maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e, G'uiˬsha yawˇ hoˆ peuˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve yehˬ miˉ chi awˬ hk'e hpaw taˍ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chi awˬ hk'e yehˬ miˉ hoˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Oˇ htaˇ yoˬ law k'o hk'e, nawˬ hk'aˬ naˉ kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh, ngaˬ htaꞈ a ciˉ loꞈ-e tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ law k'o hk'e, Liꞈ hpu awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yoˬ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ nawˬ haˆ haˆ yuˬ tiˍ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ haˆ haˆ yonˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ to leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma te gaˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ maˇ cawˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Nawˬ htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ laˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh teˆ keu taˍ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ma-e ceh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ laˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lawˬ hkawˇ ve awˬ hkaw htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ haˆ haˆ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ to hk'a dehꞈ gu hehnˇ leh hk'a dehꞈ shaw chehˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, haˆ haˆ hiˉ yuˬ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haˆ haˆ yonˍ puiˉ tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ peuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ hiˉ yuˬ veh yuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hui haˆ haˆ te puiˉ tuˬ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.